Flora Saldo siis liigamängudes 9 võitu, 2 viiki ja need 2 viiki tulnud ka Nõmme Kaljuga, nii et Zakaria Beglarešvili ning esimest korda. Ja siit tuleb Alliku ja hea läbi sõõrtsu seisu ei ole. Alliku saab lüüa, oi, millise pehme plönni veeretab sinna pehme. Ja nüüd jälle sealt keskelt astutakse väga lihtsalt läbi Kamsjale paremal äärel, sinna läheb sööt ja Kams lööb ja nüüd Peeter oli juba eest ära kukkumas sellel pallil. Noh, kuna platsi peal midagi tarka teha ei olnud, vaatame siit selle. Võimalu see veel ära sappinen mängib pikalt sealt ennast, tas mängib löögile ka ja läheb ja lööb lõpuks ja nüüd jälle jääb jalaga seal Peeter ette. Kams lajatab. Toona veel U21 koondise peatreenerilt, nüüd juba koondise peatreenerilt Martin Reimilt, nagu ta pärast mängu ütles, selline sunnitud käik. Ja Černavski saab siit selle palli lööb. Lööb 1-0 Tammeka juhtima. Ei ole palju vaja tartlastel. Marek Černavski ja üks on kirjas. 40 minut ja siit näidatakse Tammeka logo meile ja miks mitte. Ja nüüd läheb põnevaks sellepärast, et kui Flora tahab kohe esimesel poolajal asja jälle tagasi tuua, siis tuleb ka natuke riske võtta ja siit tegelikult Tammeka selle rünnaku pealt näitas küll, et on vaja seda ühte pikka palli. Teist poolega mängitud ja julgeks öelda, et sellest võibolla isegi 5 minutit on pall mängus olnud, nii et ei ole see mäng veel hoogu sisse saanud, Sappinen nüüd hakkab minema ja läheb pikalt ja pall värav alla sealt ja seal on 1-1 ja sealt nii kergelt lükkab ära ikkagi sellest olukorrast Ainsalu. Kas oli seal nüüd Tammeka meeste Ricochetti ka vahel, aga Mihkel Ainsalu viigistab ja suur osa sellest väravast läheb Rauno Sappinenile. Võttis ette, tegi ära ja sealt keskelt ikkagi realiseerimise vaev juba suuresti ja Flora fännid ka ärkasid selle peale lõpuks. Florat on võimalik nõelata. Eks Flora ka hakkab mingid riske võtma ja siit tuleb pall karistusalasse, aga sealt nüüd ei saa korralikult alustada. Ja tuleb lööka, aga Toom pörjub. Kes parema tiili annab? Beglarešvili ja löök tuleb ja oi ja laik. Ja tuleb sealt Pehter veel ja vähemalt ette pall nüüd, aga ei saa sealt keegi löögile nüüd saadakse. Ja ka Flora jaoks ei oleks kindlasti pettumus. Ai kui hästi siit jalge vahelt. Ja tuleb löök ja oi. Toom võtab ära selle. Praegu liinide vahelt mängida ja Beglarešvili ikkagi seda palli saab. Ja liini taha nüüd ja sealt lükatakse Pehterist mööda, aga ei saa siit Ainsalu oma teist kirja. Juba mitmes kord, kui tuleb vile väga huvitava koha peale. Ja siit on nüüd palju värav all ootlikult. Ja tuleb 2-1 Tammekale. Tartu ei anna alla ja kes see meile vajutab sealt sellise kus FC Flora. Siit tuleb ja tuleb Randin Rande. Flora oma poiss tuleb ja lööb ära FC Florale. Me hakkame nägema siin korralikku tuld ja kõike muud. Täna siin enne mängu teind on, sellepärast et on Flora hädas ja siit peale löö, kootse tuleb ja tuleb ära. Kohe vastu ja vajutatakse sealt väga kiirelt ja noored mehed löövad. Herol Riiberg on nüüd see, kes sealt ära lükkab 2-2 kohe. Aga see ikkagi Florale on vähe veel sellest. 4 väravat. Samal ajal on Josep Saliste ennast valmis sättinud Flora pingi ees ja valmis mängu tulema, liini taha läheb sööt ja sealt tuleb löök. Ja siit tuleb kolmas Tartu Tammekale! Kaarel Kiidron, siit võib kollase ka võtta, suva sellest, särk lendab. Särgi võiks ikka pärast kaasa võtta. No särk tuleb pärast tagasi panna, aga see on ebaoluline, sest et Kaarel Kiidron saab sealt söödu ja lükkab ära ja 3-2. Mis me nüüd oleme näinud? 4 minuti jooksul 3 väravat. Loetud sekundid mängitakse lahti, Tiirik Miller omavahel, Miller jääb sinna hoidma. Flora saab palli kätte veel ja saab ettepoole mängida, aga kohtunik vilistab ja Tartu Tammeka on alistanud FC Flora 3-2.